Aki mas o menos 2 siman, pa ta mas exacto entre 7 di juni te 12 di juni, lo tin un delegacion di Aruba cu un mision comercial pa Cuba. E meta, segun e presidente di Camara di Comercio, ta pa enfoca riba un asina yama Fact-Finding Mission, cu ta un mision pa busca e hecho. Intencion ta pa mira di cerca desaroyo di Cuba, e oportunidad cu tin y tambe e situacion turistico y si en berdad ta un menasa pa nos isla. Interes ta grandi. 22 empresa cu a join e mision, cu en total 35 persona, anto mas staff y algun miembro di bestuur di Kamer cu tambe, nos ta forma un delegacion completo di 41 persona. Nan ta bin di tur sector, nan ta bin di sector turistico, di timeshare, por ehempel, pero di banda di Aruba Tourism Authority tambe nos tin compania cu ta den exportacion di ekipo medico, nos tin compania di auto, di car rental, nos tin compania di construccion, nos tin consultoria, etc. Un gama enorme di retail tambe. No, hopi un, ban bisa, un diversidad hopi amplio di empresario cu kier bay wak pa nan mes cu Cuba ta representa na e momento aki. E ekipo di Camara di Comercio di Aruba nan meta ta pa renoba lasonan cu KVK di Cuba. Te hasta tin intencion pa firma un acuerdo di colaboracion. Den futuro tambe ta importante pa nos por duna compania cu kier bay haci business na Cuba, cu for di e prome bishita aki resulta algo cu nan ta sigui traha riba dje, pa nos por duna nan tambe na Aruba, na Camara di Comercio, e apoyo cu nan mester. Hopi importante tambe talbes pa explora e posibilidad cu tin riba tereno di turismo medico hunto cu Cuba. Nos ta explorando na e momento aki esey caba, ban bisa, den combinacion y colaboracion cu Colombia, pero nos por amplia nos horizonte den esey tambe. Es decir, cu tin mas hopi tereno mes cu nos por haci algo cu ne. Por cierto, cu algun tempo pasa nos minister di Turismo y Transporte a expresa e voluntad pa bay Cuba tambe. Finalmente a dicidi cu e ta bay core su mes programa, si, pero e ta bay simultaneamente cu e delegacion comercial. Talbes cu tin cierto evento na Cuba cu nos ta join otro, pero esey no ta papiando ainda. Pero en todo caso, te awor aki, na e momento aki, paso nos no kier papia na su lugar, pero te awor aki nos ta comprende cu minister di Turismo y Transporte ta biaha pa Cuba tambe cu un delegacion ministerial na e mesmo momento cu e delegacion comercial tambe. Kier explora e posibilidad pa exporta conocimento, ya cu nos tin amplio experiencia den locual cu ta trata turismo y kisas nos lo por saca fruto di esaki.